Evet, öncelikle herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere dün İstanbul'da yaşanan, Taksim'de yaşanan patlamadan dolayı son derece üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum öncelikle. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bununla başlamak istedim. Bugün biraz daha bu sunumumuzda biraz daha interaktif olmaya çalışacağız. Aslında günümüzde hepimizin birebir şu an odak noktası olan FTX Binance olayına değinmek istedim. Bence birçok kişinin ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. İlk önce biz kimiz diyelim. 2017'de iki kişi olarak Türkiye'de bir YouTube kanalı kurduk ve bugün 2022 yılında 16 kişilik bir ekiple 7/24 çalışarak yaklaşık 87 bin aboneli bir kanal olduk. Burada bizim mottomuz Work, Learn, Earn mottosu. Bu mottoyla birlikte Türkiye'de YouTube'da kripto üzerine bir Wikipedia olmaya çalışıyoruz. Yani aslında amacımız kriptonun Wikipedia'sı olmak. Şimdi bugün tabii ki konu FTX Binance olunca DEX ve JAX kavramına da bakmamız gerekiyor. Sunuma başlamadan önce benim merak ettiğim bir şey var. İlk önce bunu sormak istiyorum herkese. Bir anket yapacağız. Elinizi kaldıracaksınız. Şu an mevcut durumda DEX borsalarına mı daha çok güveniyorsunuz yoksa JAX'lere mi daha çok güveniyorsunuz diye. İlk önce şunu sorayım. İlk önce DEX'lere yani merkezi olmayan borsalara güvenenler kimler? El kaldırabilirse çok sevinirim. Evet. Aslında ikinci soruyu sormama gerek yok. Hala biraz daha JAX tarafında güvenin fazla olduğunu söyleyebiliriz galiba. Şimdi konuya geçelim. Bugün nelerden bahsedeceğiz size? FTX olayından bahsedeceğiz. Bu FTX olayı kullanıcıları yani aslında bizleri nasıl etkiledi bundan bahsedeceğiz. Borsaların şeffaflığının öneminden bahsedeceğiz. Piyasanın, piyasaların genel durumunu bu olay nasıl etkiledi bundan bahsedeceğiz. Merkeziyetsiz borsaların risklerinden bahsedeceğiz. Merkezi borsalarda olduğu gibi biliyorsunuz bunların da riskleri var. Ve son olarak merkeziyetsiz borsalar gerçekten merkeziyetsiz mi? Bu konulara değineceğiz. Kısa tutmaya çalışacağım. Sonda sorularınız olursa, zamanımız kalırsa sorularınızı almaya çalışacağım. İlk önce FTX olayı. FTX olayı nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti? Hepimiz hemen hemen biliyoruz ama çok kısa bahsetmek istiyorum. Aslında FTX olayının kıvılcımı 6 Kasım Türkiye saatiyle 18.47'de atıldı. Bildiğiniz üzere CZ'nin tweetiyle. CZ o tweette kısaca ne dedi? Luna olayında olduğu gibi Luna olayından bir ders çıkarttık. Ve bunu bir daha tekrarlamamak adına Alameda Research'ün finansal raporlarında gördüğümüz eksikliklerden dolayı elimizde bulunan 584 milyon FTT, bu da arzın %17'sine tekabül eden FTT'yi tasfiye edeceğiz. Yani kısaca satacağız dedi. Olay böyle filizlenmiş oldu. Tabii olay burada kalmadı. Artık burada bir iddia söz konusuydu. FTX, Alameda, Binance üçgeninde hepimizin pür dikkat belki 22-23 saat uyumadığımız bir sürece girdik. Yorucu bir sürece girdik. Piyasaların bu noktada zaten ne duruma geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Bunun üzerine bence çok riskli bir tweet atıldı. Eee Alameda Research CEO'su tarafından. CZ'ye cevaben dedi ki eğer sizin elinizdeki 584 milyon FTT token'u biz 22 dolardan satın alabiliriz arzu ederseniz. İşte bu aslında bence birçoğunun görmediği olayın bitiş noktasıydı. Yani aslında olay orada bitmişti. Çünkü ne Alameda'da ne FTX'te bunu alabilecek bir para yoktu. Bu sadece bir şovdu. Ve bunun olamayacağını anladıkları için e, fiyatı 22 dolar seviyelerinde tutmak için ellerindeki hemen hemen bütün kaynakları harcadılar. Bunu Etherscan üzerinden çok rahatlıkla görebiliyoruz. Bu noktada da şunu söyleyebilirim. Her ekosistemin bir explorer dediğimiz scanları var. Scan okumak, onları bilmek ne kadar önemli, bunu da bilmelisiniz. Yani her kripto ile ilgilenen herkes bu explorer'ları bilmeli. Bu olay özelinde bunu da anlamış olduk. Ve
FTX'e para girişleri hızlandı. Yani Alameda tarafından özellikle. Çünkü bu cüzdanlar skanlarda işaretlidir. Yani Alameda FTX'e para gönderdiğinde Ether skan üzerinde Alameda FTX diye yazar. Normalde bir gün içerisinde gerçekleşen, yani bu kullanıcı çekimlerinden dolayı gerçekleşen 2-3 defa para girişleri o gün yaklaşık 20'ye kadar çıktı. Yani 20 tane transaction yaşandı ve bunların her birinde 20 milyon dolar, 30 milyon dolar para girişi yapıldı. Burada herkes şunu zannetti ve ben öyle düşünüyorum hepimiz. Çünkü kullanıcılar artık paralarını çekmeye çalışıyor ve bunun için sürekli bir para girmesi gerekiyor ki bu kullanıcılara parası ödensin. Aslında olay bu değildi. Onu söyleyebilirim hepimize. Aslında olay FTT'yi 22 dolarda tutma çabasıydı ve dolayısıyla bugünkü duruma geldik diyorum. İkinci olarak kullanıcılar bu durumdan nasıl etkilendi? Bence en önemli nokta bu. Kullanıcılar direkt olarak etkilendiği bir nokta var. FTX'te parası kalanlar. Zaten bunun 9,4 milyar dolar gibi yüksek bir miktar olduğu söyleniyor. Çok önemli bir miktar. Çünkü FTX dünyanın en büyük ikinci para borsasıydı. Bunu unutmamak gerekiyor. Ama direkt olarak yanında dolaylı olarak etkilendikleri pek çok şey var. Bunlar neler? Bir kere kripto para piyasalarında ciddi bir düşüş gördük. Bu düşüş neden önemli? Şu açıdan da önemli. Şimdi reel piyasalarda da böyledir. Para sadece güvenilir limanlara akar. Yani FTX olayı o kadar küçümsenecek bir olay kesinlikle değil. Bu güvenin tekrardan inşa edilmesi o kadar kolay değil, üzgünüm ki. Ama hani bir şey vardır havacılıkta, kurallar kanla yazılır biliyorsunuz. Maalesef ki bu geçtiğimiz süreçte artık kriptoda da kuralların kanla yazıldığını gördük. Umarım bu kazalar azalır. Umarım temiz bir kripto görürüz ve bu hatalardan ders alarak bundan sonra bu süreçleri yaşamayız diyorum. Kullanıcıların da bu olaydan en fazla etkilenenler olduğunu söyleyebilirim. Buradaki şeyde şunu görebiliyorsunuz. Bu bir cüzdan. Halihazırda bir cüzdan. Yani ee, pardon, bu şey Alameda'nın o gün içerisinde, az önce bahsettiğim o gün içerisinde FTX Exchange'e aktardığı paralar. Bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen hemen her saat yaklaşık 5 transaction olmuş. Ve miktarları görebiliyorsunuz. İşte 400 bin dolarlar, 5 milyon dolarlar, 38 milyon dolarlar, 30 milyon, 30 milyon diye gidiyor. Ben bu paraların tamamının FTT'nin 22 dolarda tutulması için birçoğunun harcandığını düşünüyorum. Borsaların şeffaflığı. Aslında bugün bunu konuşuyor olmak bana birazcık şey geliyor. Yani anlamsız geliyor. Çünkü artık bir olay gerçekleşmiş ve biz diyoruz ki borsaların şeffaflığı bizim için çok önemli. Umut ediyorum ki, yani umut ederdim ki açıkçası FTX batmadan ya da böyle bir olay gerçekleşmeden biz kullanıcılar olarak bu borsaları sorgulayabilelim. Bu noktada bazı eksikler ortaya çıkıyor benim gözümde. Şöyle bir eksik ortaya çıkıyor. Biz kullanıcılar, ben kendime de bu eleştiri yapıyorum. Herhangi bir kripto para borsasına yatırım yaptığımızda, herhangi bir kriptoyu aldığımızda, herhangi bir emtiayı aldığımızda ona adeta aşık oluyoruz ve onun hiçbir şekilde yanlış yapmayacağını düşünüyoruz. Bugün dünyanın en büyük para borsası olan Binance'ın bile eksikleri var arkadaşlar. Bu eksiklere Binance'a herhangi bir şey olmadan sorgulamalıyız. Sorular sormalıyız ve onlara her türlü eleştiriyi hiç çekinmeden yöneltmeliyiz. Bu açıdan biz kendi kanalımızda bunu senelerdir yaptığımızı söyleyebiliriz. Bu piyasaların genel durumunu nasıl etkilediği hakkında zaten konuşmuştuk. Evet, şimdi gelelim ikinci konumuza, merkeziyetsiz borsalar. Tabii durum böyle olunca, FTX olayı olunca, yani merkezi bir borsa batınca herkes merkeziyetsiz borsalara ilgi duymaya başladı. Ama merkeziyetsiz borsada bizim bir riskimiz yok mu? Bu noktayı da çok önemli bir şekilde anlamak gerekiyor. Çünkü merkeziyetsiz borsaların da birçok riski var. Mesela herkesin bildiği bu köprülemelerden dolayı hack olayları hemen hemen ayda bir defa yaşıyoruz. En yakın zamanda bunu nerede yaşadık? BNB şeyinde yaşadık. Ondan sonra Gala'da yine P-Gala olayı var biliyorsunuz. Bu köprülemelerde sürekli oluyor. Bu kullanıcının müdahale edebildiği şeyler değil. Yani eğer bir ekosistemde bir köprüden ya da bir açıktan dolayı bir hack olayı gerçekleştiğinde
Üzgünüm ki buna hiçbiriniz bir şey yapamıyorsunuz. Ama sizin dikkat edeceğiniz çok önemli noktalar var. Bunlar ne? Cüzdanlarınızın güvenliği. Merkeziyetsiz cüzdanlar, merkezi olmamak neden önemli? Çünkü borsalardaki para aslında sizin birebir kendi cüzdanınızda tuttuğunuz para değil. Yani Binance'da işte 100 BUSD gördüğünüz şey aslında sadece bir yazı parçası. O sizin değil çünkü. Ama merkezi olmayanlar cüzdanlarda tuttuğunuz paraların private key'leri size ait. Yani onlar tamamen sizin. Şimdi merkeziyetsiz borsalar gerçekten merkeziyetsiz mi konusunu şu yüzden aldım ben buraya. Biraz da işte eleştirmeliyiz diyoruz ya mesela. Mesela burada CZ'ye, Binance'a da bir eleştiri sunmak için aldım. En son yaşanan biliyorsunuz bir BNB'de bir köprülemede bir sıkıntı olduğundan dolayı ciddi bir miktarda BNB hacklendi. Şimdi merkezi olmayan bir platformda aslında siz şunu beklersiniz. Ya herhangi bir merkezi olmayan bir platformda bir hack olayı yaşandıysa bu yaşanmıştır artık. Yani buna herhangi bir merkezi yerin müdahale etme şansı yoktur. Ama burada CZ'nin direkt olarak merkezi olmayan tarafa da yani BNB chain'e de anında tweet atarak müdahale ettiğini gördüm. Buradan şunu anlayabiliyoruz. Şu an kullandığımız merkezi olmayan cüzdanlar, merkezi olmayan borsaların da aslında birçoğu merkezi arkadaşlar maalesef. Ben bu sunumu bu kadar tutuyorum. Çok uzatmak, sizi çok sıkmak istemiyorum. Son olarak sadece bir tavsiye, toparlamak açısından bir tavsiyede bulunmak istiyorum nacizane. Sorgulamalıyız. Yani her kripto para borsasını, her projeyi, paramız değerli, zor kazanıyoruz. Para kazanmak çok zor. Aramızdan hangimiz çok kolay para kazanıyoruz der. Gerçekten çok zor. Ben zor kazanıyorum, öyle söyleyebilirim. Dolayısıyla benim paramı emanet ettiğim yerleri her türlü eleştirme ve sorgulama hakkına sahip olmam gerekiyor. Bundan sonra bu olayların yaşanmaması adına tekrar söylüyorum. Lütfen projeleri, coinleri, tokenları, kripto para borsalarını sorgulamaktan ve soru sormaktan çekinmeyin. Bir 3 dakikalık zamanımız kaldı. Çok önemli değil. Bir sorusu olan varsa soru alabilirim. Sonrasında bitirelim. Evet. Binance'in CEO'su CZ ikinci bir tweet attı ve FTX için bir şeyler yapabileceğini söyledi. Ancak hani o süreçte sizi takip ettiğiniz zaman siz direkt bunun bir işe yaramayacağını açıklamıştınız. Hani bunu neye dayanarak söylediniz? Teşekkür ediyorum sorun için. Arkadaşımızın sorusu CZ'nin ikinci attı yani FTX'i satın alma noktasında attı. Yani bir kurtarma planı açısından attığı tweet diyor. Bir kere ben ilk başta şu yaklaşımda bulunmuştum. O zaman canlı yayınladık zaten biliyorsun. Çok önemli bir nokta. Hani CZ dediğimiz adam regülasyonlara inanılmaz önem veren bir adam. Yani onun için regülasyon gerçekten çok önemli. Dolayısıyla FTX'in satın alma süreci sonrasında bile bu kadar büyük bir olay sonrasında kesinlikle bir dava açacağı kesindi. Bu yüzden CZ'nin kesinlikle davalı bir borsa, davalı bir coin, davalı bir token alma şansı yoktu. Bir ikincisi açığın dediğim gibi burada kontrol edilebilen sistemler olduğu için bizim de bir ekibimiz var. Açığın ne kadar büyük olduğunu görebildik. Yani aslında CZ'nin kurtaramayacağı büyüklükte olduğunu gördük. Yani bunun evet biz açıkçası yalan söylemeyeyim 9,4 milyar dolar falan olacağını düşünmüyorduk. Ama bunun 1-2 milyardan daha fazla olduğunu açıkça görebildik. Bu yüzden burada bunun mantıksız olduğunu, CZ'nin bunu almayacağını ve bu düşüşün devam edeceğini o yayınımızda söylemiştik. Sorun için teşekkür ederim. Başka sorusu olan var mı acaba? Yok galiba. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah sonrasında görüşmek üzere. Çok sağ olun.